hage chungnuka osakang Dr. Biswajit chong bongni samung khlai tongmani amono tui kebenge bujang naijago hune ang simna phasingo hage juisuna amo borok samani amo kok kubui nyongi tong hake amti khaileya tong hake no saw chini Tiprasa ro je sapanang thung thanjange buskang hamna se manai lainai tuma hamale social media ni bisingti chungnogo Dr. Biswajit kabangma borok rongno no help khanyani bagi chai togi tongmani Tiprasa do parongno kujuk sakoti sanani bagi chai togi tongmani hage chungbini samungno kok sanani thangake je nukmani mote amo hamya gurui boje sapananga thung Tiprasa rongno otokari mani loan ka haike pano bokare rigar thunga Tiprasa rongno sunane nangtung haipeno to bo help no khlai tongo Tiprasa rongni tai bo osukang rogo Tiprasa rongni sak hamyang maro bo hospital bini sak bai thang rang bai no bo aro admission khlairi yu hnei chung sawi mangka hage amani bagi chung chini Tiprasa rongni je condition hamyang ni tongmani amono se bahike kuju sao ti seman amono manai lainai kabangma chini Tiprasa rongni lama kaham koroi kabangma chini Tiprasa rongni reng sernani ব্যবস্থা kaham koroi amti hai kok rongno no live phaye usikango kok samani chini tako da David Morasi je Tiprasa rongni manthai manyangi tongmani je chini Neta peta hanjangnai rok amaro kok sayangi tongmani amono tui bo kok sawo chini Tiprasa Neta hanjangnai rok chini Tiprasa rongni manthai no rezagyang tongmani cut off khlaijak tongmani amono tui tamani bagi kok saya nijini je postno kmana kirijagi de kok saya hnei amono sawo tai kabangma Tiprasa lukurok bo amti haino kok salai tonglai utabo hage jaga kok sanen thake bokok samabo takuk David Morasi kok samabo antinyo ayang nani phaye o jaga kotortai sason khai tongphanyero borok chini Tiprasa indigenous o hani ST rongno je kongkai thengka chini je manta sokta amno sri se card of khlai torin bhai kabangma jaga tuinyo nini job phanang thung nini je sa manta soktai panong thung hage central phasingni borok simi Tiprasa rongni manthai no renani hei kok ruwi tai Tiprasa rok bo manthai manana hnei khukti monoglai naisinglai tonglai mani tabuk suk jora buba grabai baksa amo bo tabuk suk langka ngnani kono pala sikri ko amani bagi kabangma belekino wana ma singsa tuma hamale yang chini Neta peta hanjangner bo borok thanje kijing borok thanje no tomjani inglai tonglai kono chamanya mo kono Tiprasa rongni bagi hingake hamkraini bagi hing kon panche kok sama junu gya haji amo kono kaisa je Neta no samako gya kabangma je Tiprasa rongni Neta tongnai bongnon sawo hake je o David Morasi takuk David Morasi kok samabo bo kabangma je Tiprasa rongni Neta peta tongnai rongno Tiprasa rongni manta soktai je amono tui sayawoi Tiprasa kijing Tiprasa Neta kijing Neta amdikha walalai tonglai mani bubagra no bo target khai kok sai tongmani amono tui bo sawo amono saya kare nor Tiprasa rongni manthai no tamani baga aga ko chubung tongiba nijini post no kamana kirjagi da hai eng tong hani bo sawo tai Tiprasa kabangma lukurok bo amti haino wanchuklai tonglayu kabangma Tiprasa amsayo tabu bo deima ningya kabangma Tiprasa samsayo tabu bo lama kaham kare lama salam re phaikake amo duplicate the nostong thangna ja hage chung andike mamang tong hakai te chini je reservation bo chung card of khlajang mani amdike thungjang mani thinango buting no hage fees ar buting no amke wanchu gi janai tabuk samting tong hake hage bubagra bo kuno hamya ya baksa buksu bubagra na hamya samani bubagra bo bini jorati bo chai togino tongo ayang center lo bai kok salaimang bo ses ingsuka tabuk bo renani bagai soya haji hage baksa buksu Neta peta rong hakai kok sanale hinya happen bubagra no ngakai kok hamya sanani simisi at least nang andika walai tongma sa jago kok nang sawi jorak magana khibi tongma se nang sandi Tiprasa rongni hamkraino tuye Tiprasa rongni je reservation cut off khlaijang mane amono tui sadi nang a jaga ole sa sare ge te kase dofa Tiprasa rongno tola khiklaina nai tongmane amono ke nangsa sare ge nini post ni bage nang nini power no hamjage hage belekeno wana ma singse Tiprasa rongni thinang no tuye wan chuka ke tuma hamale fees ar hake thinang no hoya Tiprasa rongni tuma hamale tabuk se amte hai khlaijak tongo kabangma je chini reservation no tuye chini je manta sokta no tuye amte hai khlaijak tongo ngake ayang nani phani borok no bageri bai ngake taung khlanya hano chini Tiprasa ro ha kon khanya kare hagi tinin video amsung no ro video no chaja like khlai di tai comment khlai sanan ta pok di nong bu khani kokbo tai video no chaja khai channel no subscribe khai di bell icon click khai di jotano no khulumba kya hambai।